Hey Ted, şuna baksana. Rahibeler. O uçak sence çok büyük değil mi? Evet Chet. Baksana, eğer hiç görmeseydin bir uçağı uçurabilir miydin? Belki. Chet, uçmanın en iyi yanı nedir biliyor musun? Ne? Herkes çak bakalım pozunda ama ters duruyor. Ne? Evet, işte tıpkı böyle. Hop, işte. Hey, çocuğunuza sahip çıkın. Clarence, sana bir sır verebilir miyim? Tabii, herkes bana bir şeyler anlatır zaten. Ben daha önce hiç uçağa binmedim. Ne? Büyük anneni ziyarete giderken de mi? Evet. Bugün senin şanslı günün, çünkü büyük anne Florida'da yaşıyor ve biz onun cenazesine gidiyoruz.